Moche motle ha re nke leeto ha re tsamaye ngwaneso nako ya dumela. E dumela jwalo ke se ke hula le moramota le re jwale re nke leeto lena. Metsotso le 14 hona jwale ka morao hora ya borobonga. O ska wa dumela o ferekana o seng hona. O ska wa dumela o ferekana o seng hona. O seke wa dumela. O seke wa dumela. O ferekangwe ke dintho tse senang molemo. O seke wa dumela. Ferekana fela o seng hona. Ka ntho tse kekeng tsa o thusa bophelong. Metsotso le 15 ka morao hora ya borobonga. Ke o fana ko tjena rona o hopole motho motle. Hore metsotso e eme jwang ke sonta bekinga. Lenaneo ke la makgulong a matala. Akobine le fela sena. Ha ke rate o bona o le ka moo o leng ka teng. O sa thaba. Le skela etsa phoso hlela pen leo la lona. Ya hore le dule matsatsi a makana le sa buisane. Le dule matsatsi a makana ho sna ya dumedisang e mong. Le dule matsatsi a makana ho sna ya reng ho e mong ke a o rata moratuwa wa ka. Ke a o rata motho wa ka. O etsetsa mphoso e kana. Ya hore lapa la o le hloke thabo. Ka ntho tsa masawana. Ka ntho tse senang molemo. Ka ntho tse dulang di o ferekanya. Ske wa dumela. Bophelo bo bokananyana. Bophelo bo bokananyana. Oh. Re serele khaolong ya boraro ke kopa o fetela ho yona 437 re qala temaneng ya pele ka moratse 437 ke ho yona chapter 3 verse 1 ka moratse Morena Sirusi a phamisa hamane Mora Hamedata moakage a mohudisa a phamisa tulo sa yo feta tsamao sana o hlana le ngona ba neng ba ema phela monyako wa morena ba ne ba inama ba khumama pela hamane hobane morena ana la itse jwalo bakeng sa hae impa Mordekai ona sainami asakhumami Hats Maine Autsa mama yini yeah Susana ebibili hona le monna ya hana ho bapha ha Susana re buang ka yona moshanya na utsere bolo o botsa potsore ke batla o tsena hore na ke ka le batla la inretsa hona hallelujah Susana ya dibukeng ya Esther Mordekai hore hobane re swanetse ho khumamela hobane ya khumamela ngo no se ke Jehova kakata Ndate Motaung Mordekai le yena o hana hore ke a ibona gaini yena ke a ibona papa yena ba ba khumame ba petse ba fufuletse e kwana ke mo futa o sele ha ke mo futa o tsamaya le moya ke batla o tseba ntho ke etsa e tshwanetse be le moyelelo bona le mo mamedi yo ke bua le yena o sena ka jeno nna o la makhulo le bua le moradi ke moradi o ke hanna phala hore o tsamaye le metswalle o sa tsibi peletso kapa kgethello kapa sepheo sa bona na ke se bua Maine hle monna Date Motaung ke hana pahala Ohan bona le ya khutliswa ngwana jwale yes e re reng skaba kena game yes Date Motaung
Motaung ke kopareng perele a email nsulena bakeng sa makhulong ka jeno ska ba kena game. Hallelujah. Bakampa ba re o manganga ska ba kena game. Hallelujah. Ska ba ba etsa ntho ba etsa bakampa ba re o lahlile style ska ba etsa ntho ba etsa. Takata. Ntate Motaung o na le menwana ya hao ka ba di-fingerprints tse sa tshwaneng le tsa bona. Yes. Hana o kena gaming e sa etseng kelello hana. Kena papadi e kekeng ya o tswela molemo hana. Kena dinthong tse senang kelello hana. Ntate Motaung. Bua Maine. Ntate Motaung. Yes. O hana o kena papadi. O ya hana. Wa tseba nako tse ding re tolokwa hampe. Oba re sa utlwisisi gore na re bapallang re a botsa gore na re bapallang. Eba ke mo train jwale re etsa ntho e bitswang incompatibility. Go thwe wena o le hana puso le le jela thoko le yang kwana ha ba bang ba ya kwana e le misalignment. Hallelujah. Yes. Re ke ra etsa nna ba are ke re shebeta ba ina hantle funda kwa Are shebe bana ba khelelletse Baba Pets. Baba pala. Oh, shame. Harabona. Yes, Maine. Kaitsiba. Ke hana o bapala mekwallo ile siyo. Maine o reng? Maine o reng? Yes. Hallelujah. O kampa bitswa le hana putso. Yes. Oh. Amen. O re nna nkeke ka khumama. Le khale ke a hana. Yes. Ntate Motaung hona le bashanyana mona ba ne ba ntse ba bapala motseng ona wa Susana. Ha ba fumana letho. Empa yena hore ke batla hore melao le melawana ya papadi hlake le ditebello. O re le mekwallo ke batla wa tseba Maine ha ngwane o lla ka mekwallo. Ha ke tsebe mofokeng wa ka haibe ke bua tsona. O tla mpolella hobane so butse buka tse tshabehang mme bile ke tshuile Maine ho ya ka mo bulang buka tsena ka teng. Wa tseba hore bophelong ha o ka phela o sena sepheo o tla bapala jwalo ka bana ba le letshehare kaofela. Ha o sa tsebe mo o yang. Yes. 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 O sena letho. Ha mo shebi. Yes. Planning, organizing, staffing, leading. Eka. Mahulong a matala. Yes. Yeah.
Baske ba kena dintho tse senang sepheo. Hallelujah. Me ha ba di sena sepheo kapa ditebello. A emelle ho le tsona. Me o tsebe ke mo tlotolo kwa teng. Yo, whoa. Ore wena hantle ha una vibe. Ke kutli ba bua ba re ha una that faith. Moruti ba ine o sebeletsong ya sesotho. Ntate Motaung. Ona le mo mamedi re kopa mo bolella hana game ye. Hana. Ha ba ntse ba o khikhithi ba bolelle ha o sa tswella hana game ye. Hana. Ke re yena mohlankana yenwa ya ntseng a bapala ka wena mo bolelle hore o tswile game. Maine. Nka bolo ya hao o ye kantle. Cho. O ba mo bolella ku utlwa Steve ke kana re take your love and keep it. Hey. O ba mmolella hore nthono tlile ka yona o kanna wa itshwara ha ke sa ba karolo hona le ya thusahalang sheba nako yo ka Ntate Motaung hona le ya thusahalang Hona jwale. hona le momamedi yo modimo a katang mo lokolla ka tja o yemella ka thoko. Yes. Ntate Motaung ntho ke ratang ke ena moshemane ena ha tswa ka red card. A tswa ka red card. Ha tswa referee a itse monna ha wa bapala hantle. Yeah. Empa moshemane ena o tloha ka kgetho. Ntate Motaung ke a utlwa moyeng wa ka hore hona le momamedi ya tshwanetseng a etse kgetho. Ke a utlwa. Ke a utlwa moyeng wa ka. Maine. Hey. Ba tswa ka red card. Hey, Maine. Ke jeno lena itswa gaming eo kgalo shapua itswa gaming eo. O keke wa tswa ka red card e leng casket kapa le kasi itswa gaming. Ah. Ha wa nepahala hore o dule papadi yo sa tsebeng sepheo sa yona. Ntate Motaung ke tlo kena ka mosebetsing ka nna ka ska ba moruti a Limpopo. Hallelujah. Kena sebaeng sa mosebetsi mo ka me nthusa. Ntate Motaung ha o le mosebetsing o tshwanetse o tsebe na tebello ya monga mosebetsi na ke efeng. Mme ka ha re buile ka mekwallo beha mekwallo. Re ha o mpolella ke sebapadi se sa bapalang hantle e be le hore Ntate Motaung mekwallo e teng. Yes. Re kgona ho kgutlela morao re shebe hore na e ba ke korile haka. Hallelujah. Ba bang ba korile haka e le bona. Ke wa ka fela o phamisa lentswe la hao e le hore ha wa beha mekwallo o tlo tsebe ho mejara performance. Ntate Motaung se ke di shebile nako wa ileng ba shanyana ha. Mathela le khepela makgolo tsupile kana le motsoro 709. Ke a teng hona jwale moruti Maine 709. 709 momamedi bophelong ho batla hore o be le goal o be le sepheo sa hore o ya kae o ske wa leka bophelong mona ya ba o phela fela ha una sepheo sa hore o ya kae bophelong. 709 moruti wa ka ke batla ke bue mantswena ha ho bolele ha moshanyane ne sa ka ya ba karolo ya papadi ena ha se se bapadi okay re ke phete mantswe ha ho bolele ha se ba karolo ya papadi ena ha se se bapadi. Oh yes. Ntate Motaung re ke bolelle moshobane ena hona le stadium se lokisitsweng se o tlo bapala professional also. Hallelujah. Mo ile mo hore hona le mekwallo le ditebello tse bewe le sepheo wa setseng. Sepheo. Rena le hollela Ntate Motaung ha game e sena sepheo e re hla. Yeah. Ile hona le ntse modimo a ilukisitseng mo ile mo hore bophelo ba hao bo tla fumana mo ele. Oh yes. Moshimane na lela hore bophelo bona mo ele Ntate Motaung ke bana bashimane bana ba bararo Shadrach Meshach le Abednego. Bua Maine. Shadrach Meshach le Abednego batho kaofela ba khumama ha o nna di symphony ya di pelasterione ho nna di sambuke ho nna di phala. Yes. Ba ha rena khumama jalo ka bana ba bang ha re leveleng ya bona. Re ke ra
Oh, oh. Yeah. Oh. Ma ntate Maine ke kopa jolo khawitse re ke re ba bitse bukeng ya rona ke bana ba kene ho ha ba kuke mo ke reng ke le tlapa mamela ntate Thuso le moruti Maine ke ba petse papadi ya bophelo for 11 years ke khotsofatsa batho ke sena planning di advice tse ding di ne di thabisa batho ba bang ke ne ke sena goal bophelong ba ka ha fela ka nna yalla mehala wa utlwa le wena ntate Maine ka mo mehala e kenang ka teng ntate Motaung ke a e utlwa mehala ba ka jeno lena ke lenane o le moruti wa ka na David na kiure bua Maine Motaung le moruti Maine ntate Motaung ke utlwa momamedi a re moshanyana ena na batla melao e nepahetseng ya papadi Jana ntate Motaung a re ke re qetelle mona Shadrake Meshake le Abednego ne bona ba hana But I don't know papa dinero sa tsebeng sepheo sa yona na ke sefe. Oh yes. Oh yes. Le ba le tsamaya ba re re ntse bona mona go khumamelwa modimwana wa swantsho. Re ke ra yetsa ntwe. Re keke. Verse 16 in that Motaung Shadrake Meshake le Abednego ba araba tabanyo ba re ho morena le Nebukadnezar. Ha re ya tshwanela ho arabela le thotabanyo. Bona modimo wa rona yo re mo sebeletsa mona le matla a o le lokolla seboping. Ntate Motaung hona le momamedi yo re qetellang ho mo bolella hona jwale. Haeba sepheo se le siyo se ke wa ba karolo ya papadi eo. Haeba momamedi sepheo se le siyo o se ke wa ba karolo ya papadi ena bophelong ba hao ngwana bophelong ba hao moshimane bophelong ba hao ntate bophelong ba hao mme ha o sna go o tla bapala bophelo bona o tla bo bapala for 55 years o sa tsebe ro ya kae o tla bapala bophelo for 60 years for 70 years o sa tsebe o ya kae ke a o jwetsa ntate Motaung tshwanetse o be le sepheo o tlamehile o be le sepheo bophelong e le hore hape ntate Motaung o tsebe hore o etse meralo e nepaetseng bana o tla no ye kwana jolo ka lesiba kapo mmoko fela o fefolwang ke moya ntate Maine le ntate Thuso ke bapetse o lekane ke kopa le nthuse ke kgetha hore ke re ka jeno ha ke sa tla hlola ke bapala papadi mo ho senang mekwallo teng ka jeno lena ke tloela dintho kaofela ke sheba mekwallo o tshojwalo Tapelo ra le kgetla hore we lack the skill of guidance hore buandat ntate Motaung tapelo hore harena tsela yo re tataisang ka yona kapo re tataiswang ka yona empa o leboha modimo re nane o lela ditlhile hantle ntate ka dibitso la morena Jesu re ya leboha mo senang sepheo mo senang morero ha re no ba karolo ya game e hallelujah ntate re se le lokile hore re tolokwe hampe empa ho fetola makgoba a dikelello tsa batho re qetile ka jeno re batla o kena mo ona le sepheo re phamisa boholo ba hao mme ntate re ya leboha hallelujah hore ba o tlisel nane o lena file ntate Motaung bohlale kapa wisdom ya hore modimo le nane o lena le sebetse ho nyarela maphelong a rona mo etsetse ka mohau re phamisa lebitso la hao modimo wa rona ka lebitso la morena Jesu Kriste amen ntate Maine le ntate Motaung nna ke ka blue gambusha ke a leboa ke a tswa papading ena e senang mekwallo go tloa ka jeno ke a tswa ke ka mona ka blue gambusha ka jeno ke ithutile moruti Maine
hore bophelo ke sephio. Ha o sena sephio o tla nyala ngwana motho o ske wa tseba hore o etsa eng bophelong ba lona le yena. E mong ke enwa ore ha ke tsebe hore na ke ya kae, a re iyo ntate iyo ha ke tsebe hore na ke ya kae. Moruti wa ka re a emisa mona, ke a leboha. Oh, a tsama Maine banna. Ai mo mamedi ai. Ha o sena sephio, o sena goal bophelong ba hao, o tla bapala hore ha o le tjena ka bophelo batho ba tsamaye ba o seba ba bua ka wena. Ba re ho neneng a sebetsa, a hana hona, a hana khale a sebetsa, khale etsa tjena. Ke hobane o ba phetse stadiumong se senang dipalo, o sa tsebe o ya kae ka bophelo. Ha o tseba hore o ya kae ka bophelo, o keke wa tsama o hulanywa fela diretseng mona hobane o tseba moo ya teng. Ngwanena o hanne o bapala, a nka bolo a dula ka ntle, a re nkeke ka bapala ho sena digoulu hobane papadi ya bolo re ya digoulung. Moruti kena moruti wa ka. Wo bana beso ke a leboha, bana beso ke a leboha. Ke makgulong a matala, ke makgulong a matala, ke makgulong a matala, makgulong a matala. Ke a leboha, ke a leboha, ke a leboha, ke a leboha. Modimo letsa hantle. Sho